Mae'n gyfnod rhyfedd iawn ar hyn o bryd gyda pawb yn aros adre oherwydd coronavirus, a i ddisgyblion ysgol yn ardal Castell Nedd, fysach chi mynd i'r ysgol fel arfer erbyn hyn, felly mae'n rhyfedd iawn i chi. Felly o'i moyn i bobl feddwl am beth bydde fel tu hwnt i'r cyfnod coronavirus ac i feddwl am bethau sydd yn optimistaidd ac yn obeithiol. Felly rwy'n rhedeg cystadleuaeth i ddisgyblion ysgol ardal etholaeth Castell Nedd i wneud darlun o rhywbeth sy'n gwneud chi deimlo yn obeithiol, yn optimistaidd am y dyfodol. Falle taw aelod o'r teulu neu ffrind neu lle yn ardal Castell Nedd, beth bynnag yw e, newch llun o'r darlun, dodwch hashnod gobaith Castell Nedd arno fe, dodwch yn y ffenest, cymrwch lun ohono fe a danfon e i'n hydalen Facebook i neu i jeremy.miles@cynulliad.cymru. A pan ddaw'r cyfnod yma i ben y lockdown yma, byddai'n dewis yr enillydd a bydd gwobr arbennig i'r person sy'n gallu disgrifio orau yn y darlun y syniad o beth sy'n gwneud nhw i deimlo'n obeithiol.